Аџьармыкьа иамариашаны ииасуа имам Шамиль ихьӡ зху амҩадуи Арӡынбеи Аҭынчреи Лакоби рымҩадуқәеи реихысырҭақәа рҟны иҵоу аӡрыц мҩангага аԥсахрахь иаҭаху иахҟьаны иааныркылар акәхеит атроллеибусқәа рныҟәара. Избанзар, аџьармыкьаҿ ауп дара имаӡоу ацәаҳәақәа ахьеилало. Иаанкылоуп атроллеибусқәа рныҟәара ахырхарҭақәа хԥа рыла: аҳабла ҿыци аџьармыкьеи, Алашарбагеи Ҭҳәыбыни, Жәытә ҳаблеи рганахь ала. Ари нас уажәы аусура шцо аиаша азыҳәан адырра цәгьоуп, уа нас иҟалап џьара ихьӡи, ԥынгылақәак ҟалома, ҽакоума, абарҭқәа рзыҳәаны ҩымчыбжьа ҳәа макьана ус аҿҳәара аҭаны аицәажәара ҳамоуп, аха иҟалар ҟалоит, уаанӡа ма иҟарҵар, ирылшар, мамзар иҵегь иацҵатәхар, егьыр абас ала. Уи еиԥш иҟоу аҭак, исҳәаратәы еиԥш макьана аҭагылазаашьа сымам. Имам Шамиль имҩаду аҿы атроллеибусқәа ԥырхагада иныҟәарц азы ирыӡбеит троллеибуск амҩа аанрыжьырц. Аха имҩаԥырго аусурақәа раан атроллеибусқәа ахаҵәиара ахьырцәыуадаҩу аҟнытә, акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа аҳәара ҟарҵеит атроллеибусқәа зегьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥысуа аганахь аусура аанкылазарц. Иахьатәи аҟны абас еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит, ҳаҭарҵарым ҳәа сгәы иаанагоит. Уи ҳара иаҳҭаххаз мацара усым, ари ақалақь азыҳәаны иҟаҵатәу усуп. Уи ыҟамкәаны ари узыҟамҵо, егьи абас еиԥш ԥшьала-ԥшьала ҳҭнықалақь шьақәыргылатәуп, иара Аԥсны ахьынӡанаӡааӡогьы абас аусурақәа ирҿуп. Атроллеибусқәа аамҭала русура аанкылазаргьы, амаршруткақәеи автобусқәеи ауааԥсыра мҩаныргалоит. Аҭрысқәа рымҩангагақәа реиҭашьақәыргылара иадхалоит даҽа ҩымчыбжь рҟынӡа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.